Fa fu yu, bro? Fa fu yu, fa fu yu? E go wawan, mi brada, mi bari den bigiwan odi, mi e gi odi na ala sma, ala sma san e arki. Mi bali o bala na den dompo, koko weti fa a no puna, a no yere, ma na dompo den dompo te den haw. Dan mi gi den obala, mi bari Nyamakiti obala. Ai, nen fu Nana Kedi, a man Kedi, a podi kabre Gorontapu community, pe wi e naki onsontu katakara. Da tra dei a no fu bigi trika, a no fu kondre tie. Bika mi na Kotokoi boi, bika sabi no da wi sabi de na Nana Kedi, a man Kedi, a po mi kabla. Sako! Yu verras mi. San na taki di yu taki? Mi gi odi na ala sma, èn mi gi odi na den bigiwan vooral. Mi taki a no fu gevaarlijkheid, a no fu sma ai, a no fu kondre tie, a no fu kankan sumani abra, a no fu gevaarlijkheid. Yu sabi, ma na nen fu Nana Kedi, a man Kedi, a po, na nen fu Masra Gado di meki a grontapu pe wi e naki onsontu katankaran. Yu sabi, pe wi e waka nanga futu. Yu sabi, ala dei. Yu sabi, ma sabi no de na abradu, sabi no de na gevaarlijk sma, sabi de na Nana Kedi, a man Kedi, a God de Vader, God de Zoon en de Heilige Geest. Dus yu gi grani na moro heiwan. Ya. Oké. A Alfa en a Omega, den tra man taki. Moi so, papa. Mi breiti doro baka dyaso, Zako. Èn mi kan taigi yu, yere. A no fu wan fasi. Den man taki yu mus gi grani pe grani de fanowdu fu gi. Fu den tu leisi san yu kon dyaso kon presteri a programa, poti yu sabi kon na doro. Bijna, yo, bijna kiri mi toestel. Waar is Sako? Wanneer komt hij weer? Wat zei in de tekst? Sako, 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 Sako. En dan yu si ben sabi wat yu ben dok. Inderdaad. Kon piki direct. Yu sabi, brada Erwin, eerlijk, luku no, mi mus gi grani na Shirley. Ik ga moet ook. Wi o meki den sma si Shirley dadelijk. Taki nee, want yu sabi, luku, op gegeven moment, a sani a no bedoeling dati san wantu sma e sani, maar kande mi e begrijp den sma, te yu e taki, te sma no ben sabi a sani so, dan den sma e kon si èn den go onderzoek, dan den si taki a so, dan den sma e bereken taki no. Wan man bijvoorbeeld, ala dei a man e bel mi, a man e bel mi, a man taki yu mus wasi mi. Mi taigi a man mi no e wasi sma. Mi, a man taki ma yu no sabi noti, mi taki dan mi o yoku, mi de 50 zoveel yari ini. Maar mi no wani go begeef mi tapu a vlak dati. Want dan yu no o sribi a neti. Toch, dan yu no vrij moro. Mi no o gwe heri wiki nanga wan sma tapu sei. Èn mi brada, sma no abi geduld, yere. Wanlo leisi den sma e gi duman pornen. Boi, den kwakzalvers. Maar efu yu mus du wan sani bun gi wan sma, na leki te yu de na ati-oso toch, na te yu betre yu e go na oso. Ma sma wani taki, a sma e bigin e bepaal gi yu taki dati musu psa, dati musu psa, dan yu no ben abi fu kon toch. Dus dati na a sani. Oké, dan meki yu ben lon dok. Ya toch, want dan, op gegeven moment, mi knapu ini wan wenkri esde bijvoorbeeld, mi e gi wan tori, wan man drai luku mi, yere, ma wakti. Mi sabi yu, yongu. Mi taki, o. A man taki, ai, mi e yere yu. O, yu nanga Jeffrey, yu nanga Jeffrey, mi taki, ai. Yere, ma brada, yongu, ma nanga yu taki, yongu. Mi firi so feri. Ma mi no e sori a man, ma echt mi firi feri. Omdat a sei pe a man e go, mi no de na a sei dati. Èn dan den man e aksi taki, ma yu no abi wan sma gi mi fu koti luku. Terwijl wan koti luku e bigin na yusrefi. Fa so? A man e bigin na a bribi fu yu. Leg uit, leg uit. Yere no. In de meeste geval, yu sabi kba san yu du, yere. Hoe dan? In de meeste geval, yu sabi, omdat yu abi yu eigen ik. Toch, a opperbouwmeester no law. Efu yu luku a begi, 's avonds als ik slapen ga, volgen mij zoveel engeltjes na twee, bla, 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 bla. Na leti so, ala sma te yu gebore, dan yu eigen ik. Dati na yu akra. Ya, dan yu o kisi yu kweki mma nanga yu kweki p'pa, dati na dyodyo, na den sani teki na grontapu, dan den dati o teki wrokoman. Want na den dati wani, akra no wani neks. Ma na den dati wani, tak' a dati wani wani go tyeti, a dati wani wani na a wroko san a du, suma wroko, a mus kisi pai toch. Dus te a langa te a sma taki, yongu, tak' èn kande yu belofu yusrefi so, so, fu yu sa tak' ai, mi o bai wan susu, yongu, ai, mi o bai wan redi susu. Ma na wan fu den sma dati wani a susu, dan te yu no bai en, dan yu de a problema nanga yusrefi. Sondro fu yu sabi. Dan den man e taki yu kramandi, a no yu kramandi. A sani san du a wroko gi yu, san yu no pai. Toch? Dus Bijvoorbeeld den man e taki wan man wisi wan man of san. Den sani dati no e go zomaar, wan leisi wi o kon tapu a tori dati, mi brada, san na wisi. Maar den man no sabi, luku, a go na a moro bigi veiligheid sani de, yu e knapu, dan yu skin piki, den man kari en pikiskin. Yu skin piki toch, Edwin kmoto dya. Ma yu tranga yesi, yu no e kmoto, yu e tan. Edwin kmoto dya. Dan yu no e kmoto, dan te a sani miti, dan yu o bari: mi Gado yongu, sanede mi yongu. Gado no saka kon na grontapu kon puru yu, den yeye san a poti gi yu, e wenki kba, gafa heri, ma yu e blijf. San yu e tan? Yu dda a oso, gewoon, so yu e du en moro gevaarlijk. Gewoon yu sani e korsu kisi. Yu no kan kmoto. Yu no kan kmoto. Toch yu o forceer go. Dan toch yu o forceer taki no, sma o dwengi taki ai, teki a sroto yongu, a leti dya, wi e go, dan yu go blam, yu ben de. A yu go suku en, daarom den man, den bigisma taki a go na sani. San na a go? A go na pikiskin, a ingeving san yu kisi. Den man taki na moro bigi veiligheid sani de, den taki a go na sani. Dus te a go naki, toch yu skin piki taki boi, gwe. Of kande wan sma kari, a taki sortu sei yu e go, Edwin? A dati sei mi e go. Boi, no go tide. Dan yu yere knapu, dan yu skin o taigi yu taki a san a taki dyaso na tru. Of yu de a oso, dan yu o go a strati, yu no e si bo weri a blaka trui, ma yu skin naki taki ei, no weri a blaka. Weri dati, ma yu e forceer nomo taki mi mus weri blaka trui. La presi pe yu e go anga blaka, a no e go. A no e go anga kleur dati, dan te yu go dape anga blaka, dan sani miti. Dan yu o gi sma nen. Yu o gi sma nen. Ma a no sma, na yu du yusrefi. Dus a go na sani. Dus dati yu e bedoel eigenlijk nanga yu skin srefi, na yu eigen veiligheid. Na yu eigen veiligheid. En dati mi e bedoel ook taki te yu o koti wan luku, yu mus bigin trowe watra na gron, bigin taki anga yusrefi. Taki luku, want kande yu kisi a sani a dren kba, ma yu no e bribi yusrefi. Yu si a sani kba, ma yu no e bribi. Want yu wani yere taki boi, na Edwin wisi mi. En dan wisi o kisi yu now, yere. Echt wel? Ya, tuurlijk toch. Yu ferswaki yusrefi toch. Yu ferswaki yusrefi toch. Yu lasi a feti fosi a feti bigin. Want yu luku a man, dan yu luku a man taki mi Gado, a man disi o fon mi yongu. Trowe wan kofu, yu e trowe a man na gron. Of wan greep yu e fringi a man te dati sei, ma omdat yu bigin degedege, degedege, dan yu lasi a feti kba. Terwijl efu yu bigin teki watra, bigin trowe na gron, of winsi yu na watra, winsi yu sidon, yu taki mi, na mi na Henk, fa mi dya, yu sabi a sani dati, mi no abi a bribi dati. Dan yu o si taki zeer weinig a sani kan miti yu. Zeer weinig a kan miti yu, brada. Ma efu yu bereken taki yongu taki, ei, no. Man. Yere no, te yu o dansi a faya bijvoorbeeld. Efu yu skin piki taki no, yu twijfel fu go ini a faya, no go yere, winsi yu wasi, yu o bron. Yu o bron. Yu abi moro mama, mi e kari wan man bijvoorbeeld, san yu kan aksi, aksi Bas Maku, aksi den Kastelen, yu sabi, aksi brada Rentje, toch, aksi den man ini het binnenland. Efu yu twijfel, no go ini a faya. Want a faya abi en sani tu. Dus a moment, want a plei yu anga man e plei toch, na wan plei leki te wi e plei dam, abra anga abra. Te yu taki mi o kiri a faya, ma a faya e taki tu taki mi o bron yu. Wan lo man no sabi. Dus te yu taki gon no kan sutu mi, ma gon e taki mi o sutu yu. Toch? A dati a man meki, a man san meki en, a man srefi, a gon srefi taki yongu, a no abi mma, a no abi p'pa. A man taki mi lali bawnu, mi tetre bawnu, mi koso bawnu. A man, gon taki te a man bari, bem. A e seki, a e beifi, a e priti, a e seki a gron. Dan a sani san de ini a man, den man e kari a man a kroiti, den man kari a man gafri. A man dati taigi gon taki yu na langa yu e taki. A man taki mi no e taki den taki san yu e taki, a man taki mi gafri kaka haw. A man taki mi na du mi e du direct. Mi no e meki bari. A kroiti winsi gon no de, winsi a man kisi eventjes, a man o bron yu, brada. A man o nyan yu anu gwe. Dus pe gon e teri omeni sani, a man taki mi go Afrika kan hau. Klaar. Dus dati na den sani, solanga yu go twijfel ini a sani, man, a man disi o si yu yongu. Ma yu mus aksi yusrefi taki yere, mi o go a Shirley yere. Ma di mi e go de, un opo pasi gi mi yere. Meki a taigi mi. Want kon luku na waarzegger of waarzegster, toch? Maar zonder yu eigen ik no werken mee. A sma no kan si go doro yu, toch? A sma o taki, mi no e si yere, mi no e kon doro. Dati wani taki yu no gi pasi dus. Yu no gi pasi. Dan yu o feni taki a sma no bun. Dan yu o taki a sma no bun. Ma yu no gi pasi, yu no meki yu huiswerk. Want efu yu meki yu huiswerk, mi bigi brada ben taki ala famiri abi wan Moses. Ma efu yu no teri, kande a Moses na yu pikin brada of yu pikin nefo. Ma yu no go na a man go taki nanga a man taki yere no nefo, mi yere taki te wi o go du wan sani un mus kon teri yu. Yu sabi. Maar mi kon taki nanga yu yere, mi o go du wan sani. Yu no abi fu taigi a man san yu o go du. Dan winsi a man taki baya, efu yu wani yu kan go yere of san, yu e go, want na bribi taki yu abi taki yu e go, ma yu teri a man. A doti pe yu de, pe yu e hark, a doti pe yu de santa. A opperbouwmeester taigi Moses taki Moses puru yu susu, want a doti pe yu de santa. Yu mus luku pe den, te den man san no geri sma nanga yu, te den man e go ini den man kerki, den man e puru den susu libi dape toch. Omdat yu, a no taki yu e trapu ala presi nanga sani, yu mus abi contact nanga a gronmama. Mother Earth. Mama Aisa. Te yu de nanga soso futu wan. Omdat dya na yu mindri futu nanga yu blo presi. A de yu mindri ede, a de yu mindri futu, yu blo presi. Toch? Dape altijd safu. Efu yu firi winsi fa a sma futu tranga, mindri fu en futu safu, leki mindri fu en ede, a safu. Toch? Dus efu wan spikri sutu yu dape, yu klari. Dus altijd den man e taki yongu taki, ei, yu mus abi a contact. Yu si a man e saka, a paus srefi, a man e saka, a man e bosi a gron. A man e teki a contact, solanga ala presi pe a man de, a man e teki a contact anga a presi. Den bigisma fu un taki en, taki ala mama na mama, ala pikin na pikin. Te yu doro na wan presi, yu mus bari odi. Na basis. Den man taki groeten is niet beleefd, is niet verplicht, maar wel beleefd. No gi odi. Go na son pranasi dan yu no gi odi, dan yu o si taki den sma, wan sani mus miti yu na pranasi, leti so den sidon luku yu. Den taki a na yongu di ben psa dyaso. Na yongu dati a libi en. Èn wan sani no miti yu yere, want den srefi o meki wan sani miti yu. Na maniri den o leri. Toch, ai mi brada, ma dati na wan sideline even. Nee, maar interessant. No, no, no. Nee, dit is interessant. Want now mi abi wan aksi. Ya, mi brada. Want dat interessant, hè? Ya. Gronmama. Ya. Leki fa wi e taki en dyaso ini Sranan, gronmama. Ya. Gronmama, ma Aisa no? Mama Aisa, Mama Aisa. Ya. Efu mi go na Amerika, na Mama Aisa dape tu? A dape tu. A so yu e kari en dape? Mi no sabi fa den e kari en, mama, a dape, na gronmama. Ma mi go dape na efu yu taki Mother Earth, den man sabi taki a e taki. Ma efu mi go dape na mi taki Mama Aisa, a e arki tu? Efu a mus arki. A mus arki. Fransei. A e arki. Holland. A e arki. Winsi pe yu go, a e arki. Oké, oké, oké. Watra mama. Yu sabi, efu a watra eri dyeri, brap, brap, brap. Yu mus luku a yeye di den man kari Yesus. Yu mus luku nanga suma a ben taki. A taki nanga watra mama toch. Iya toch, meki a watra kowru. Te wan man lasi a busi, nanga busi mama den man o taki. Meki a gi pasi, meki den ben a kon, dan den man o sabi. Efu wan man dede a watra, dan den man o poti wan, seti wan krabasi, mi aksi pramisi na den grani. Yu sabi, a no sani wi e sani, maar ya, un de na sani a leri fu den kan sani, want den man e taki a no ala sani, son sani na pikin kamra tori, ya, ma un no e gwe tumsi dipi. Maar efu wan man dede a watra, dan den man o seti wan krabasi. Dan a krabasi o sori. Nanga wroko sani. Ya, nanga wroko sani pe a lijk de. Echt wel? Ya. Den man fu a binnenland, den Ingi, den man sabi, ma a no de a wan. Den Sneisi abi en, den man e poti tra, den kuli abi en. Toch, a no unu wan abi, efu yu go na YouTube yu o si sani. A no unu wan e dansi a faya. Na grontapu un alamala na libisma. Ala man abi fu en. Ala man abi fu en, alleen na fa yu e go om nanga a di fu yu. Efu yu wani teki a di fu a trawan poti tapu yu ede, dan yu saka a di fu yu poti a gron. Dan yu klari. Ma ala man abi fu en, yu abi dri mma, yu abi dri eenheid, toch, God de Vader, God de Zoon en de Heilige Geest. Leti so yu abi watra mma, busi mma, gron mma. Toch, te yu o taki nanga den yu o taki. A belangrijk, zeer belangrijk fu krin yu presi. Yu tan presi, hè? Yu tan presi. Yu mus krin en. Efu a presi doti, trowe a leisi watra bijvoorbeeld tapu yu prasi. Dan yu o si taki yongu taki, ei, kande yu si bigi sneki, bigi todo, bigi mira. Yu o kisi den plagen toch. Yu o kisi den plagen toch san de ini a Bijbel. Want yu e doti a gron. Nanga a leisi watra? Ya, tuurlijk. Tuurlijk, trowe a leisi watra, trowe sopo watra tapu a presi. Fu sopo watra mi sabi taki. A leisi watra tu. Yu watra san yu wasi yu krosi, spuru yu krosi, dan yu smijt en tapu a sani. Yu no e spiti spiti overal. Krabi neki kwa. Dan yu spiti, of yu de ini oso neti, dan yu krabi neki kwa. Yu sabi tapu san yu e spiti. Dati a spiti flei kon miti yu baka. Dan yu de ini wan toku kon dubbel en dwars. Dus belangrijk san de, er is meer tussen hemel en aarde, mi brada. San un no e si, en efu yu lespeki en, dan den e tyai psa. Daarom den bigisma e taki, no lon a grontapu fesi, lon en baka. Toch, den man taki met de hoed in de hand gaat men door het ganse land. Dus efu yu á lespeki, yu á saka fasi, toch, dan yu á pasensi, dan yu o si mira bere. Ya, ya, ya. Te dape yu á leti. Ma meki un meki den sma si Shirley. Shirley kon bari den sma odi, kon dribi even meki Shirley sidon, meki den sma si Shirley. Bikasi, ya. Goeiedag, luisteraars en kijkers. Ik ben Shirley. So Shirley, ya, yu leg den uit, baya. Want dankzij yu meki Saku de tide, ya. Hij heeft het zo druk. A boi, a brada abi en zo druk. Ja, hij heeft het druk. Hij abi en gevaarlijk druk. Maar goed, mi ook tu ben kruta kruta nanga en. Oké. Over, hij taki van, ya, sma e aksi mi fu meki watra. Mi taki maar, efu wan sma aksi, dati wani taki a abi bribi ini yu. Ma efu a no sabi en dan? Nanga ala den sabi san a man disi abi, denk ik niet dat a no man, a no sa man. Na nelek san taki a wani de vrij. Oh, dati a no wani go wan hele week nanga wan sma. Dati kan. Ma a no kan taki a no abi a sabi. Oké. Dus mi taigi en taki efu wan sma aksi, soms yu no mus koppig. Soms a sma abi a bribi, a sma e luku en skin. Ensrefi e gi taki, iya, e gi taki mi wani aksi a sma disi so wan sani. Dus vandaar. En di meneer Edwin bel, toevallig a ben de na mi. A no toevallig, a ben musu wan sani. Mi no e bribi toevalligheid. Toch? A ben de so. Mi taigi en taki mooi zo, nee, we gaan. Want a ben suku wan uit, mi taki nee. We go, ik kom met je mee. Ai, mooi zo, dankjewel. Ja, alsjeblieft. Grantangi, yere. Graag gedaan, hoor. Oké. Ai, sako, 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 sako. San den man taki baka fu a meti, a longi, a longi, a longi onti. Kaiman, kaiman longi a fada liba. Nee, ma bo. Goed. Moi, moi intro, moi intro, man, sako. Ma dan wi o go now ini den afspraak san mi nanga yu ben meki. Ya, mi brada. Un bo taki fu den dri gadu. Ya. Toch? Kon luku efu mi e taki den bun, yere. Un bo taki fu a Mpuku gadu. Ya. A Kantasi gadu. Ya. Nanga a Pawinti gadu. Ya. Ya? Oké. Fu ten rupi so. Luku. Yu abi den man ini den tra bribi, yu abi wan lo man, yu abi Rawan, yu abi Hanuman, so yu abi den man dati. Toch? Leti so ini a bribi fu unu, a wenti bribi, yu abi Ampuku Gadu, toch, Kantasi Gadu, Papa Gadu. Sanede den man e kari a man Papa Gadu? Na a man na a p'pa fu alamala, dus a man dati na a moro bigiwan. Ya, a man taki iniwan peni na wan domei. Ala den peni san yu o si na a man, na wan yeye. Dus kon leg en moro beter uit fu sma di no sabi. A Papa Gadu na a fodu, a sneki. A man, a na sneki na Papa Gadu, yere. Oh, oké, oké. Oké, na a yeye, want wan lo sma, den man e denki na ala sneki na Papa Gadu. Oh, nee, no. No, no, no. A no tapu ala winti, a no tapu ala sneki a yeye dati de. Omdat a yeye no man tan heri dei tapu wan libisma, dan a e go tapu wan meti, a e teki a gedaante, a e teki a gedaante, let wel, a e teki a gedaante fu a meti dati. Of wan yeye kan teki a gedaante fu wan sma tu. Wan sma kan kon waka kon, dan a kon taki nanga yu. A e taki: ai, mi si Sako, yongu, Sako taki nanga mi. A no Sako taki nanga yu. Ampuku bijvoorbeeld na wan fu den sani san a e du en. A man e teki a gedaante fu Shirley bijvoorbeeld, a kon knapu, a e taki nanga yu. Yu denki nanga libisma e taki. A no nanga libisma e taki. Yu no taki nanga Shirley srefsrefi, yu e kiri Shirley. Taki mi taki nanga yu, ma a no nanga Shirley yu taki. Na libilibi Ampuku yu taki. Oké, ma wi o kon doro tapu a Ampuku, kon go doro nanga a... Dus, ya, so yu abi a Gadu dati. So yu abi ook tu a Kantasi Gadu, ma kon toets, mi ben taki en wan leisi kba, taki efu na mi taki en. Un korowe, korowe, mi agi daman. Un korowe, korowe, mi agi daman. Papa Gadu na sinetyo, mi agi daman. Papa Gadu na sinetyo, mi agi daman. A gi daman na a man san e puru a slag ini a dron. A no ala man e puru a gida ini a papa dron. Toch? Nanga a man dati e taki taki, meki un korowe, korowe. Kon un tyari a sani waka na a fasi. Toch? Efu yu wani taki nanga Gadu, dan yu musu du a sani na a fasi, yu mus kari en na a fasi. Un korowe, korowe, mi agi daman, let op. Papa Gadu na sinetyo, mi agi daman. A man e taigi suma na en. En na a gi daman. A man e taki nanga a gi daman. A Papa Gadu e taki nanga a gi daman, omdat via a gi daman, a man o sori ensrefi now, a o manifesteri en ini wan sma. Toch? Papa Gadu na sinetyo, mi agi daman. En a man dati, yu abi a man na watra, yu abi a busi, yu abi a syoro. Ma syoro nanga busi a no a srefi? No. No. Tapu a difrenti de? A difrenti na wan sani san e tan dya na kapweri, kapweri na pikinpikin, sani pe pikinpikin bon de, toch? Dan san e tan drape nanga san e tan na busi, te un taki busi na busi. Toch, a busi san tapu pe yu kan go feni ala sortu dresi, ala sortu, te yu go dape energie yu o feni. Dati na busi. Drape na tra sani e tan, efu yu luku den srefi fowru nanga sani, a man no o kon tan dya. Bepaalde fowru, ya. Bepaalde fowru a no o tan dya, o go a busi. Bepaalde meti a no o tan dya, busi e tan. Toch, dati tapu den, dan wan yeye san e mui, dan o go tapu sowan meti, bijvoorbeeld wan adyaini, dan o go tapu wan tigri. Toch, yu abi a bigi tigri, yu abi a pikinwan, toch. Ma kon un tan tapu den gadu, toch. Dus a Papa Gadu san un e taki drape, a man lobi te yu e korkori en, toch. A man lobi te yu e korkori a man. A man lobi te yu e sani, daarom den sma e taki, yongu, taki, ai, na bigi winti of san. Dan man, a kan du wan lo sani. Toch? Wan lo sani a kan du, a kan gi, ma a kan teki baka. Toch? Èn dati na a verschil fu a tra gado, san te a gi, a no e teki baka. Ma Papa Gadu, a man e gi, a man e teki. Dan so leki gi, so leki. Bijvoorbeeld, a nana kedi wan man, kedi wan po. Toch? A man dati, te a man gi yu wan sani, a no e teki en baka. Winsi san yu du, a no puru a makti dati na yu. Toch? A o libi yu te a yuru doro, dan a o strafu yu. Toch? Ma Papa Gadu, efu a man gi yu wan kennis of san, èn yu e meki misbruik fu en, yu no e waka na fasi, a man e puru en baka. Gewoon wan sani kan psa, yu kan breni, of disi of dati. Ook a zelfde nanga Ampuku Gadu. Toch? Den man e taki Ampuku Gadu e kele. Toch? Nee, a man dati, te a man e prisiri, dan a man taki: Ampuku Gadu e pele, meki a pele. Ampuku Gadu e pele, meki a pele wan dei. Dus te a Gadu e prisiri, efu yu e gi a man a prisiri, dan a man srefi o sani, dan yu e arki a bakapisi fu en. Ampuku Gadu, mi feni wan fingalinga, dan a man kan gi yu wan gudu. Toch? A o, mi feni wan fingalinga, ma gudu kan de ala sortu fasi. A no abi den spesrutu wan linga. A no abi den speciaal wan linga. Toch? Want te den man e taki linga, San yu lafu? Omdat ini ede, toch, den man e kari en linga tu. Omdat yu abi bepaalde linga, toch, den man wetenschappelijk man, medisch man, den man sabi, yu abi bepaalde sani san na linga ini ede, san de ini ede, toch, leki watchers den de. Toch, leki den sani fu den oloisketi, den kam, san de ini ede. Na dati a man e bedoel. Toch, dan wijsheid. Mi feni wan linga, mi feni wan wijsheid. Dus a no a linga san yu e weri a yu finga. No. A man taki mi feni wan koni. A o, mi feni wan fingalinga. Di mi go a busi, mi feni wan fingalinga. Omdat a Apuku na dape a e tan. Busi. Dan a man taki, a drape a man de. A man taki bijvoorbeeld: Kri watra dame, kri watra dame, mindri busi kri watra dame. A man taki te yu wani seigi, yu wani bun energie, dan yu mus kon a mindri a busi kon teki energie. Want energie na negatief energie, dan a foto. Pe ala sortu wagi e rij, ala sortu smoke e kon, ma te yu go na busi, te yu tan drape, dan te yu kon a doro, dan yu e firi wan heri tra fasi. Dus so bun, efu mi ferstan yu bun, dan efu yu feni taki mi wani gi, kon kari en gewoon voor het gemak, ya, mi wani gi a obia of den obia krakti, dan a no foto yu mus teki a watra. Yu kan teki a watra a foto, ma efu yu wani teki wan echte watra, toch, dan luku, yu no go broko wan wiwiri dyaso, mi e si sma e, a man e go a woyo, sondro fu du no wan sma tekort, a man e go a woyo, dan a man e go teki wan, bai wan wiwiri, dan a man go wasi. Toch, dan a sma e taigi a man taki: Ai, no span, mi taki nanga wiwiri kba, mi sreki en kon na fasi. Brada, yu e hori yusrefi a spotu toch. Omdat te yu go sani a wiwiri, abi wan fasi fa yu e go teki a wiwiri, pe yu e go teki a wiwiri, san yu o taki nanga wiwiri, toch, a fasi fa yu o teki a wiwiri. Dan yu e si kba san ede meki mi e taki mi no wani du sani gi sma. Dan, want yu abi taki son wiwiri te yu o go teki en, dan a wroko san yu o go du. Dan yu kan go dape, dan yu go miti nanga Onze Vader dape. Yu kan go miti nanga Papa Gadu, a man doi luki. Di yu go teki a wiwiri. Yu kan go teki a wiwiri, dan yu go miti wan kapasi godo drape, of yu go miti wan makasneki. Ma a no makasneki, na a sani dape. Na a sani dape. Yu mus abi sabi. Yu mus abi sabi, want efu yu no sabi yu o lon, dan a man o lai baka, efu yu meki grap a man o beti yu. Dus den sani no e go leki fa son sma e denki. Daarom kon dya taki, yongu, taki ai, a man bai wan, efu a wan gewoni wan basi wan sani, maar du wan sani srefi, son sani na busi yu mus go. Efu yu o wasi prati, want yu no kan knapu dya tan yu o go wasi wan ogri, dan yu o wasi a ogri dyaso a mindri foto, dan gi suma yu e seni en go? Dati na wisi. Want te a sani kmoto a yu, a o suku wan tan presi toch. Ma te a de a mindri bigi busi, pe busi de srefi, dan te den man kisi en sani, dan den bigiman fosi, dan den man e spikri a man, pemen, fasi a wan bon. Dan a de drape. Daarom te yu o go koti wan bon a busi, yu mus abi kennis. Taki ei, fa a bon disi tan so. No, a bon disi wi o libi. Want te i koti a bon, a moment te i puru a pen, dan i bevrijd a sani dati. Dan un suku wan oso baka. Dan un suku wan oso baka. So i abi a kantasi Gado, toch, na a zelfde. Dus ala den man, na leki bijvoorbeeld, te den yeye, na den yeye na a gadu, hè? A no libisma, èn a no a meti. Dus someni efu a man si wan dagwe, dan a man e bigin bari: no naki en, no naki en. Dan a moment dati, dan a yeye dyompo kon. Vooral suku mofowan. A man wani go huisvest a wan presi, dan a man e dyompo go, dan te i naki a sneki dati, dan a man e taki i naki en. Sosefi i taki yongu taki mi kiri en, dan a man taki a ben taki a o kiri mi. Daarom meki mi e du sani nanga en. Want efu a ben feni a tiki, a bo kiri mi. Dus den man dati, yu abi suku mofo, echt suku mofo. Toch? Mi wani taki wan sani, mi brada. Den tu man san, altijd den tu man dati o waka. Omdat meestal a kantasi gadu, a man dati moro furu, a man de moro furu ini en dipi busi. Toch? Yu no miti a man makkelijk, a man no trobi makkelijk. Ma p'pa gadu anga a ampuku gadu, den man dati lobi frow, toch. Ma den man lobi man tu. Den man lobi seks. Lobi seks. Ampuku nanga, ampuku nanga p'pa gadu. Èn den man e strei anga densrefi. Dus wan sma san e taki yongu taki ai, san lobi seks of disi of dati, a yoku. Efu a taki wan p'pa gadu, wan ampuku gadu, toch? Efu wan sma e sribi, dan a man dati, a p'pa gadu, dan e waka fii en futu, en bigin doi. Dan e go seks a frow. Ma yu abi bun takru wantu, e go seks a man. Ya, dan mamanten te yu wiki, yu e si taki yu abi wan natu droom. Ya, ma dan a wan man koni, toch, dan a man e gi a tra man a pori nen. Omdat ala sma e bari, ai, na apuku. Noiti yu e feni yepi. Noiti. Yu kan waka, yu go miti wan man san sabi. Toch, want dan efu yu bigin bari taki na apuku gadu e du a sani, dan a man dati o teki wraki, toch. Dan a man o du bun feri sani, want a man dati taki, bere ati den, den taki a mi. Futu ati den, den taki a mi. Sonten na mi, ma sonten na lei. Dus meestal, in de meeste geval, want a p'pa gadu nanga en tere e go na a frow, toch. Of e go na a man. Toch? Dus son man yu kan si taki yongu taki, a man e syen fu taki en, toch, want a man no wani taki yongu taki, man, esde neti mi firi taki yongu wan sma ben go ini mi anus, yere. Yu sabi, toch, dan a man no taki en. Ma dan son wan man no e feni yepi tu. Want yu kan stop en, yu kan bestraf a yeye. Toch, taki fu a no du en moro. A ampuku gadu, a kantasi gadu, ala den dri abi en, a dati san mi o taigi nownow. A man e beleti, toch, tapu a sani san yu lobi. Èn meestal suma no lobi a sani dati. Dus dati yu wani go na a frow, yu no man go. Of a frow no e kisi a firi, of a man no e kisi a firi. Den e bari nomo taki mi a kowru. Mi a kowru. A wan fu den yeye dati a man e du. Ma dan san yu du fu a beleti dan? Yu du wan sani. Yu du wan sani, toch. Yu du wan sani. Soms na, yere no, Edwin, efu na mi meid, dan yu wani go na mi meid zomaar, dan mi e tapu a pasi, toch. Yu o du sani fu. Dus kon un taki a mi na a kantasi gadu, of a apuku gadu, of a papa gadu. Toch, dan, ma na mi e dyodyo a frow. Dus dan wi o si en now taki na mi meid. Ma dan yu now kon, yu anga en taki leki libisma. Ma yu no taki anga mi. Dus dan na tu man e tan ini a oso. Na tu man e tan ini a oso, of tu frow e tan ini a oso. Na yu na basi. Dan mi o sori taki a mi na basi, toch. Niks no e gebeur. Oh nee, oh, dus mi aksi a contactnummer fu yu. Nou, aan het eind word jij, want no, a san span no, toch. Dan mi taki niks no. No wan tunka no e tunka dya. Oh. Iya. Te yu doro na Johnny no way. Dus eigenlijk a e kon leki but see but smell but never taste. But never taste. A fu yu e kon nomo, dus solanga a yuru dati doro, Johnny no way. Ma na oplossing de toch, of niet? Oplossing de. Maar omdat un na a ten toch, vooral unu, yu mus luku ini den tra man, den man o taki nanga densrefi, vooral unu now, unu bakapikin, yu e go teki wan frow, yu no e go na yu ouders, yu no e go taki nanga en. Dan den no e go pai en. Toch? A frow no kisi yu toestemming fu teki man ete, want a no kisi panyi. Ma dati a buskondre. A no buskondre, Edwin. A no buskondre. Yu mus de a sma krosi, luku te wan pikin gebore, mi brada. Un e du sani zomaar, ala sma e kon bigin fasi fasi a pikin. A dei no doro ete, yu no e puru a pikin kon na doro. Toch? Dus no wan sma no pai a pikin, dan un e libi a pikin gi winti èn weer. Dan ala sortu beïnvloeding e kon, dati a man e wani naki a pikin. Yu mus taki nanga a pikin. Sidon taki nanga en. Dan a e yere. Ma efu yu e bigin e bari, a pikin ogri yere. Yu no e si den tra man san no gi sma nanga yu. Dat is mijn lief kindje. Dat, kijk, een prinsesje. Den di fu un e taki go pina pina. Yu e pina te yu dede. Woorden nemen vormen aan. Ya, mi sabi san dati ben de fosi. Mama, ik heb een vriend hoor. Meisje, mi no man gi neks yere. A fu yu go pina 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 yere. A no bun. Ya, ya. Na mofo e tai, na mofo e lusu, dan a sem sani san un ben bigin. Te yu o go koti wan luku, ala sani san yu o du, yu mus bigin na yusrefi. Te yu no feni yepi, dan pas yu kan go na dorosei. Ma se, vaak a yepi de dati a yusrefi. Winsi at'oso yu don, datra e du wan operasi. Toch, te yu kon na tapu a gaan, datra du e wroko toch. A yu e begi now, yu e begi, ai Gado, mi e begi fu mi no dede yere. Na a begi o yepi yu. A begi o yepi yu, ala dei, ala mamanten yu e begi, te yu begi, yu mus luku yu e firi tra fasi. Mi ai, ai, a nana, ai boi, ai den dede wan sabana boi, ai. Dan yu e firi kba taki ai, a disi, a san mi e firi dya mi o gwe yere. Of, ai, a dyesi Masra Gado langa wan anu gi mi. Omdat wan deel fu Gado de ini yu, yu na ambassadeur fu a man. Toch? Dus efu yu taki nanga yusrefi, yu o yere yusrefi. Oké. Dati na den dri gadu. A buku gadu, papa gadu, papa gadu, kantasi gadu. Kantasi gadu. Èn ala den dri gadu abi sani san den du bun owktu gi libisma, toch? San den du gi libisma. Sortu sani so yu kan sabi taki ai, disi na wroko fu a papa gadu, wan fu den dri gadu. Edwin, na san yu o aksi dati yu o kisi. Na san yu o aksi, nanga san yu e du, na dati yu e kisi. Den man e taki bid en werk, ma na werk en bid. Solanga yu e du wan sani èn yu e aksi, na leki fa mi ben taki a sani fu bijkracht. Toch? Son man e taki, yongu, a man abi wan wroko bakru. Te a man abi a sani, dan a man e wroko, a man e, yu e yere kba, a man e wroko. A man e wroko, dan a krakti e yepi a man. A sani na werk en bid. Yu sabi, efu yu o go du wan sani, yu no man sidon dan yu no e wasi, dan yu wani kon betre. Yu no e dringi dresi, ma yu wani kon betre. No. Dus a so a sani de. Kon un teki wan voorbeeld, bijvoorbeeld, na ini a boek der boeken. Dan un kan go even na wan fu den apart even, Tata Yaw. A man dati na wan fu den kabra. Na wan kromanti toch? Yaw. Na wan tapiorka. Ya. A man na wan kabra. Oh, taki, taki. Yaw na wan kabra. Pramisi fu den bigi woi. Ya, sani un no mus e kibri sani son leisi. A man na wan kabra. Te wan yaw kisi wan man of wan frow, a blaka fu en ai e drai, a ai e kon weti precies leki te wan fisi lasi watra. Dan den man e balsem a man. Fu a man skin no priti priti. A weti san den man e weti a man na balsem den man e balsem a man. A no gewoon pemba yu e teki, dan yu weti a man. Nei. A pemba e kisi bepaalde sani ini. Toch, yu e meki wan sani, wan balsem, dan yu e balsem a man. Toch, yu e balsem a man. Te a man e gwe, den e tapu a ai, omdat te wan sma e gwe, yu e tapu en ai fanowdu nanga en, omdat anders a kan breni. Dan yu abi a man en graad. Efu yu luku, mi brada Edwin, efu yu go na te den man e tyari wan dede go na sabana, dan efu yu luku fa den drageman e waka, dan efu yu luku wan yaw, dan yu o si tak' a sa e dansi. Èn kon un toets a man pikin moro dipi, tak' efu a man na dati. Kon un luku te wan yaw e kmoto, pe a man e yaw, pe a e kmoto kon. O Yahweh, Yahweh na Gado, hè? O Yahweh, yaw komoto a sraman no, fa yu si a teki en ten. O Yahweh, nanga Gado a man e taki. O Yahweh, yaw komoto a sraman no, fa yu si a teki en ten, a kmoto na sramani. Sramani is het rijk der doden. Oh. A man kmoto in het rijk der doden. Èn a e kon tapu a libisma. Dan a man e kon tapu a libisma. Toch? Dus, èn te a man e gwe, yu mus si a man e go nanga baka. Ja, zie ik vaak. Ja, a man e go nanga baka. Dan den man e fanga en. Dan den man e fanga a man. Omdat efu a man doro gron, a kan taki a man teki yu tyari gwe tu ini a rijk der doden. Dus den sma no e sabi den sani, son leisi den sma e libi den, of den sma e si a sani. Want a tra man sa e kon direct kon fanga na wan ferman tu, a man dati na nyan a man e kon suku. Den man e denki na moi sani. A gisri. Gisri na a arend. Ati fowru. Nee, fosi plei a opete, yu e plei a gisri. Na a man dati a man e bari. Mi si a koba tobi, mi si a koba tobi, mi si a koba. Dan yu si a man e meki en moi, a gersi a moi sani na, teki a man e kon teki na dede tori. Ma te den sma e de ape, den sma e meki ai, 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 ai. Na a man dati taigi opete tak' anga no wan. A man na du a man e kon du direct. Dus a kulturu moro dipi leki san son man e si. A sani na grap, brada Edwin, mi no e plei nanga san mi no e si. Er is meer tussen hemel en aarde. Nee, mi no e si en leki grap. Toch? Ma bun, fu den dri gadu, yu abi wan spesrutu sani ete san yu ben prati nanga unu fu den dri gadu? No, no, no. A sani na fa yu o begi den, nanga fa yu o taki, a leki fa yu o begi. Luku, den man taki a triki fu a fanti, a fanti na opper. A man dati de na leki san wi e taki, a almachtig. A man dati na a man san de tapu ala man, a fanti. A triki fu a fanti, a no e kabri en na wan kokrodiman, a sasa yenwa. A wijsheid fu a opper no de na wan ede nomo. A no e kabri na wan kokrodiman. A no e plei na wan ede nomo. A sasa yenwa. A prati gi ala sma pikinso pikinso. A triki fu a fanti, a no e kabri na wan kokrodiman, a sasa yenwa. Oké, dus dati na a taki. Ya. Wi o broko en, wi o drai wan poku, dan wi e go moro fara bika wi abi tori fu taki ete, Sako, ha? Ya toch? Wi e meki moiti. Na programa fu tide, Kulturu Leri nanga brada Sako, brada Sako, wi de wan moi poku. Moi poku, mi brada, moi poku, leri. Mi prakseri wan sani, mi brada. Omdat mi e si te mi de a presi, mi a kaba sabiman. Ma na san mi yere fu den bigiwan. Ma mi e si tegenwoordig te den sma e de trowe watra gi gron. Want san ede, omdat watra na watra fosi ben de, fosi unu. Toch den e gi grani. Na, want efu watra ati bron yu no man nanga en. Den yu e poti ini wan krabasi, e trowe a gron. Ma wan fu den fowtu san wi e meki, mi brada. Den sma e teki den anu poti ini a krabasi, e trowe a watra. A no bun. Nee toch? Ma na sprenkel yu e sprenkel. Nee, nee, nee. Yu e trowe a watra, yu e yere kba trowe watra. A no besprenkel, yu e trowe a watra, yu e kanta a watra nanga a krabasi, dan yu e begi a watra de ini a krabasi, dan yu e hori en. Toch ini wan bepaalde stand, yu no kan knapu eigenlijk. Dan yu e trowe a watra. Yu o sidon efu na posu, of na posu yu o de, of na fesi a sma yu o de, dan yu e trowe a watra, dan yu e taki, dan yu e begi. Of yu o waka lontu pe ala sma de, dan yu e trowe wan dropu. Te yu doro wan bepaalde sma, yu sabi, bepaalde bigisma, dan yu e knapu, yu na grani yu o gi a sma, dan yu e trowe pikin extra fesi a sma dati, dan yu o taki: ai mama, luku yu grani, ai yu breiti dati yu kon, ai yu bakra, yu bun dyodyo, knapu gi unu. Efu mi doro fesi wan kenner, yu sabi, leki fa den tra man, te den man doro fesi den man fu den man, dan den man e gi a man dati extra aandacht, extra grani. Toch na so a sani de. Yu e trowe watra, Kowru watra na krabasi, wi de begi na goron. Nyan faro, fu te wi o dodo fu syen no kisi wi. Dus yu e taki nanga doti, yu e taki nanga Mother Earth, Mama Isa, toch, nanga den sani dati yu e taki, fu yu no mus kisi syen fu sani no miti, fu den hori, want efu den no hori, den no gi pasi. Na soso. Dus met andere woorden, san mi kon ferstan san yu leg uit dyaso, Sako. Dus san mi denki misrefi e du bun, dan misrefi e du en verkeerd, mi e du en tra fasi. Want mi e poti mi anu ini a krabasi e puru a watra e sprenkel en taki mi mofo. Oké, mi brada Edwin, yu kon na mi, yu, dus efu yu o dringi watra, yu o teki finga poti ini. Mi no e go a tra sma. Efu yu o dringi watra, yu o poti ini yu finga ini a kan of ini a grasi dan yu e dringi? Yu no du en toch. Lastan yu o trowe gi wan tra sma. Dus a watra yu e gi a sma, yu e gi a sma, ma yu e poti anu ini. Toch, den sani nei. Nei, te yu o tyatya wan presi, dan yu anu srefi yu no e poti. San na tyatya? Dus yu o trowe yu sani na man so, toch. Dan na efu na wan sibi wiri yu o tai meki wan bosu, dan yu e dopu en go ini a sani, dan yu e tyatya. Den sma taki yu e tyatya. Toch, yu e tyatya a presi. Toch, of yu e tyatya a dron, of yu e tyatya. Ma yu no e poti yu anu, yere. Yu no e poti yu anu. Toch. Dus wan mi e si son sani, ma yu sabi, te yu taigi den sma, dan den sma e bereken taki, ei. Suma yu? Suma yu? Luku, yu abi sanede meki den sma e dansi ini wan kring. Èn yu sabi, yu abi oten den sma e dansi met de klok mee, èn yu abi tegen de klok. Ma na wan fasi nomo toch, want mi... No, no, no. No, brada. Nee, want mi, efu, brada Sako, dus yu e krin mi ai now, yu e krin mi yesi, yu e krin mi ferstan. Omdat de meeste presi pe mi go, gewoon verjaardag so ook tu, hè. Te den sma o dansi in de rij, dan den bari: nee, nee, met de klok, met de klok, met de klok, met de klok. Verjaardag so ook met de klok. Ya, ma na kulturu poku. Nee, ma efu yu e plei yorka, na tegen de klok. Yu e gwe baka terug. Yu e gwe baka terug. O, dus dati yu o plei yorka poku. Terug. Efu yu o plei yaw, terug. Yu a wan lo sani, na terug. Yu e go, den man, mi lobi den, fa den soulman kari den, te den man e taki, back in the time, no? Back in time. Back in time, yu sabi. Yu e go baka ini a ten. Yu sabi. Yu mus luku fa a yorka e dansi. E dansi anga baka. Anga baka. Bijvoorbeeld te den man e dansi banya, dan mi e si den man e dansi anga baka. Niet waar? Ma banya no... Nee. Nee, mi brada. Banya na poku dati san den sma ben e dansi fosi kaseko. Banya e dansi anga partu. Banya laku susa. Ma na omdat fu memre den bigiwan, na leki kanga, na kinderspelen. Ma te yu o memre a ten dati, dan yu o plei den fosten plei. Ala pikinnengre, den di ya o go na foto, den di ya, toch, na fosten plei. Dan ai bigisma fosi en, mi Gadu, ai den pikin, ai den memre mi ai. Toch? Dan ai dyompo kon. Toch? Ma na efu yu e plei a plei gewoon, na niks. Toch? Efu yu teki wan trompet, ye bro. Masra yu genade. Dan wan yorka sa kon, sa fu a poku dati, dan yu kon taki wan tra fasi. Ma efu yu plei gewoon perem pem pem, perem pem pem, perem pem, jazz. Dan, ma te yu de tem pem pem, perem pem pem, pem pem pem, dan yu taki, ai kari mi. Na san yu e du. Toch? Dus wan lo sani wi e gebruik toch, mi brada, san yu e si taki, te son leisi te yu sidon dan yu e bereken taki mi Gado, san e psa yongu. Ma te yu go taigi den man, yere man, mi e plei kama, ei, san mi e plei, mi e plei kamala makawna. Dan te mi aksi a man san yu e plei. Yere man, kamala man toch, ma a man e singi winti poku yere. Winti poku a man e singi, ma te yu aksi a man, yere man, no, mi no e plei winti, mi na kamala man mi e plei. Dan te yu aksi a man san na kamala man, yere man, a styling. Dan te mi aksi a man taki, ma san na kama, want kama na wan sani, wan wortu tapu ensrefi, lama na wan wortu tapu ensrefi. Na tu wortu kaawan. Na tu wortu kaawan. Dan san na den wortu? Kama na beweging. Lama na schijn. Ma wi geen aanschijn, a no a sem. A no a sem. Dus luku te yu e meki, yu e kama, toch? Kon luku fa mi e kama, kon luku fa mi e prisiri, kon luku fa mi e kama. Ma te mi taki lama, meki lama, dan na meki schijn. Dan na suma tyari schijn moro trawan, yu sabi. Dan na lama yu e meki. Meki lama. Dus na daarom den man taki kama lama. Dus beweging met schijn. Toch? Dati na a sani. Ya, ya. En a kama lama. Kama lama. Daarom den man ben kari wan man kama lama mari. Den bigi wan san e arki dya, a man dati ben, te a man ben dansi badyi. Dan den man ben kari a man kama lama mari. Omdat a man ben tyari so furu schijn en a man ben de meneer mari. Toch? Dus te a man e beweeg, dan den schijn san a man e puru. Man no man evenaar a man, dan den man kari a man kama lama mari. Oké. Moi fu sabi, moi fu sabi. Oh, dus dati na kama lama. Ya, kama lama na beweging nanga diverse schijn. Ya, dus koti, tyari schijn, tyari koti. Ai. Dan te den man e sani, dan den bigisma fosi, dan den man e bari opo Piet, opo Piet. Dati wani taki gi a man ruimte of gi a vrouw ruimte, opo Piet. Opo Piet, opo Piet. Opo Piet, te yu yere den man taki opo Piet, dati wani taki yu mus drifi. Yu mus drifi, gi a sma ruimte. Gi en lun, gi en lun. Oh boy. Oké, moi man. Nee, mi e lafu omdat mi stem tan soms leisi ook tu toch. Mi e tyari schijn. Dus alle tijd maar wan kama lama. Bra Edwin, un ben taki, un bo taki fu a trompet. Ya, dus dati mi kon now, dati mi kon now. Oké. Fu den instrumenten. Ya. Omdat den instrument, mi e yere wan lo nen fu den instrument. Ya. En dan son leisi na mi e prakseri taki na juiste nen a instrument abi. Los fu san yu e gebruik, hè. Ya. Ma na a juiste nen a instrument abi. En wan fu den principale instrument san man, mun furu man ben de ini discussie, hè. Na san wi e kari a koprotu. San na a koprotu? Te den sma e taki, mi wani mi ingi yere, a ingi fu mi wani a koprotu. San na dati? Oké, efu yu arki den band san den sma ben teki furu, om a koprotu ben de Jopie Vriezer. Oh. Om Jopie, a man tu ben brentyi. A tu na wan trompet. A kan de a bigi tu san de tapu a boto. Na wan tu, a kan de a kaw tutu. Te den man meki en, den logeman, den man e bron nanga a man tu. Ma a trompet san den man abi over, dati na a koprotu. En a man abi wan speciale ritme. Pen, pen, re, pen, pen. Te a ingi e plei. Pen, pen, re, pen, pen. Pen, pen, re, pen, pen, perem, pen, pen, perem, pen, perem, pen, perem, pen. Omdat na fu a futu, na dati o puru a futu fu a sma. Pen, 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 pen. Pen, pen, re, pen, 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 perem, perem, pen, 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 perem, pen, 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 pen. Toch? Ma a sousaphone e gi wan bassgeluid. Bon, bon. San na sousaphone? A bigi, oh, a bigi sani. Tu sani meki a A no wan tu, a no wan tu, mi brada, na wan sousaphone. A no wan tu. Yu abi schuiftrombone. Ya, sani mi sabi. Dati na san yu e skoifi. Spa, Rudy. Spa, Rudy Spa. Ya, Rudy. Spali, Spalburg, Weiland ben sani en tu. Toch, yu abi wan tra man tu. A boi, no, no, Spier. Ya. Spier is aan. Ya, dati na schuiftrombone. Toch? En a bigi wan dati na wan, en yu abi a S, yu abi omen sortu wan fu en, mi a no deskundig fu a man, ma wan fu den man san e bron a man nownow, na wan fu den, yu abi tu man dya, mi no kari nen, want den man kan mandi. Yu sabi toch, ma dati na wan sousaphone. Ma a tu na wan trompet. En a man dati e bron. Pen, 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 re, pen, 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 perem, perem, pen, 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 perem. A no Bogel, Bogel fu mi. Bogel e bron wan. Maar yu ben abi Basmal. Ya, wakti, kon lon mi. So sani Basmal, ya, so. Wakti, ya, ya. Ah, yu kan go doro, yu kan go doro. Basmal. Jopie Vriese, mi leisi. Jopie Vriese. Oh, ya. Scheermaker. Ya. Toch? Na den man dati ben bron tutu. Toch? Dus dati nen. Wan fu den tra sani san den man e taki na skranti poku. Na a bigi dron tapu a Nee, a bigi dron na bigi dron. Na bigi dron. A skranti na a sani san knapu so. Pe a dron de na tapu. So a ben e meki fosi, so unu ben e meki en. A skranti, a skranti. Dan a dron e go na en tapu. A skranti, a gida e go na en tapu. A skranti, prapi e go na en tapu. Ook. Ma dan te den man taki a skranti dron, dati na te a de tapu a dron, de tapu a bigi dron, de tapu a skranti, dan na man na skranti dron. Ma te a man de gewoon, a no a skranti dron. Oké, dus den man gi a dron a nen fu a presi pe a de tapu. Na leki bijvoorbeeld mi brada, a man e taki hari dron. Ya, dati mi yere, hari dron, koti dron, hari dron, koti dron. Ete wan dron de ini a kawna. Timbal. Ini a kawina. Timbal. Timbal de tu, ya. Donc a man e taki skranti tu. Luku no, te den man ben prei kowna fosi, den e baba a bigi poku. Na bigi poku. A bigi dron. Dan no de tapu skranti. Na a zelfde sani, ma a no ben tai so, dan e ben na dim, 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 e gi a beest gewoon. Dati a te den man ben prei nanga furu. Ma te den man o prei gewoon weinig, dan wan man, drape den man e taki over hari nanga koti ini kowna. Dan den man e taki hari nanga koti. Toch? A man e go tim tiki tim tiki tim tiki tim tiki tim tiki tim tiki tim. Ya, dati na a man taki hari. Ma a trawan, dan a man e taki koti. Toch? Oké. Maar ini dron, a pinti dron, yu no abi hari nanga koti. Yu abi pikin dron nanga gran dron. Èn a pikin dron, san a e du? A pikin dron, den man taki waka, a man e waka. Yu e waka a pikin dron. Toch? Kitin kata, kitin kata, kitin kata, kitin kata, kitin kata. A man taki waka. A waka. Solanga a man taki waka, pikin dron gi mi. Winsi na pranasi yu go, winsi na Ndyuka yu go, den man o taki waka dron gi mi. Toch, waka pikin dron gi mi. Dan a man o taki a gran dron. Toch, dan a man o prei gran dron. Dati na a san den man e taki koti. Toch, dus koti no de ini a pinti. Dus na a gran dron, a man dati e taki a pinti. Den man kan gebruik a pikin dron, ma eigenlijk a dron san e taki a pinti na a gran dron. Toch? Tim, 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 tiki, tim, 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 kitim, kim, krim, kim, kitim, kim. Nee, a tra man mus tan tiri. A man na neks e du. A man vrijpostig kan, a man na pikin wan toch. A gran dron, a man dati e taki. Te granman o go na wan presi of wan hoogwaardigheidsbekleider o kon fu wan bepaalde sani of wan boskopu o sani, dan na a gran dron. Toch? In het uiterste geval dan den man kan gebruik a gida. Want a gida, a dron dati na a papa dron. A bigi langa wan. A bigi bere langa wan. Want a fini wan dati na man dron. Toch? Ma a bigi wan, dati na papa dron. Èn a taal san e kmoto ini, dati na a gida. No, a no a dron den man e kari a gida. Nee, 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 mi brada. Fa a dron, a papa dron. Papa dron. Dape yu kan puru a gida. A gida, a slagwerk san e kmoto ini na a gida. Èn a no ala man e prei a dron dati of mag prei a dron dati. Tegenwoordig ala sma e prei en. Ma na san? Nee, na wan santa dron. Na ingewijden e prei a dron dati. A man abi bepaalde slag. A no ala man e prei wan apinti dron tu. Omdat yu o kari sani kon toch. Yu no mus kari geesten, yu no mus roep geesten op san yu no man bezweer. Yu mus sabi san yu e taki, te yu o kari kon, san yu e kari kon, anga san yu e seni gwe. Want nanga Nanga wan dron yu kan du gevaarlijk sani, nanga wan singi yu kan du gevaarlijk sani. Dus sobun, ogri nanga bun. Ogri nanga bun. Ai, sabi, yu mus sabi san yu e du. Yu mus sabi san yu e prei. Yu mus sabi. Dus yu abi tegenwoordig den man e naki dron. Den man no e prei dron, den man e naki dron. Ma dati wi e taki, naki a dron, naki a dron no. Iya, dan den man e du, den man e naki a dron. Dati wi e taki toch. Den man e naki a dron. Te yu e naki a dron, dati wani taki yu no sabi neks, yu e naki gewoon naki, pap, pap, pap. Dan den sma e dansi, yere, ma ai, a man e naki a dron. Ma a man no e prei dron. Dan a man e naki dron. Kat, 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 tap, grip, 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 tap, kat, tap, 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 grip, grip, tap, kat, tap, grip, grip, tap, tap, grip, grip, tap, grip, grip, tap, kat. Dan a man e meki ala sortu modo, yere, ma a man e naki a dron, yere. Ma a man no e prei dron. Te leti a man e taki, oké, mi naki en te mi priti en. Ai. Na don. Want wan kenner no e priti wan dron. Luku mi anu dyaso, brada. Den man e kon firi mi anu son leisi. Mi na no wan leki doru. Ma even, hori a dron tori, yu taki over die anu. Ma den man e kari Henk Sako master drummer. Pe yu kmopo nanga den? Oké, mooi. Wakti, hori en, dadelijk yu sa gi mi en. Go doro. Go doro. Dus te yu e du a sani, yu mus sabi san yu e du. Toch, want luku na leki a sani disi, dan wi o vergelijk baka. Mi no o bonu gi sma, Edwin. Mi bribi mi brada Solo. Mi a no bonuman èn mi no wani de wan bonuman. Want a bonuman di e wroko bunbun, dan a sma teki wan band. Want fosi a man bigin du a wroko, a sma teki en band. No pleeg overrecht nanga a man san o du a wroko. Dan a band kon, want a sma yere a band dati populair, dan a teki a band, dan a band kon now. Dan na Aisa wi o prei, ma sortu Aisa wi o prei? Ya, somen sortu Aisa, ya, different Aisa. San wi o prei? Na banya wi o prei, ma sortu banya wi o prei? Want te den man yere banya, dan a man denki na wan sortu banya nomo de. A man sabi ai. Ma san yu o du, yu mus sabi san yu o du, san yu o prei, sortu ingi yu o prei. Na kawna ingi, pe fu kawna. Ala dati yu mus sabi tu. Yu mus sabi pe fu kawna yu o prei. Na madan na a drai dape yu o prei. Fa yu e go a madan, dan yu no e lon go a madan, yu bigin prei efu a Sranan liba yu o prei e gwe. Efu na Saramaka yu o go, dan pe yu kmoto, want a sma abi tu sei, dan fa yu o waka go a Saramaka. Want Saramaka ingi nanga kawna ingi no e feni en. Ala tu man e bluf. Dan efu yu no suku wan middenweg e go drape, dan yu doro. Dan yu abi probleem. In plaats yu kowru, yu e faya en. Yu e faya. Want na Saramaka ingi yu mus prei. A sma e kisi wan Saramaka ingi. Dan yu prei wan kawna ingi a fesi. Sowtu a watra, mi brada. A sma lasi en moni. Bribi mi, Solo, a sma lasi en moni. A so bigi a tegenstrijdigheid de. San? Arki san Saramaka ingi taki. No wan, no wan, no wan, no wan, leki granman boi. Saramaka ingi o, Kopenami ingi o. Tyema no wan, no wan, leki granman boi. A man taki, a man e kari ensrefi granman. A man taki no wan sma no doro leki mi, leki a boi fu granman. Toch? Mi na fu Kopenami, mi na fu Saramaka. Yu sabi, no wan man no doro mi. Toch? Dati a kawna taki. Den yere kawna ingi no. Luku pe a man dati e go nanga a man. A man taki: Winti wayo na mi mama. Dondru baro na mi tata. Fenwe, mi e go wasi, wasi wan watra. Fenwe na mi mama. A man taki te winti e wai na en mma, te donder bari na en p'pa. A man taki en watra. Na en na watra, te a wasi ala sani fi yu. Fa yu wani en, krin of ogri. Dus yu e si pe den man e go. Dus yu mus sabi sani. Yere no, efu yu go a Saramaka, dan yu singi wan singi, dus efu yu bereken taki yu o singi wan moi singi, dan yu singi. A domi ya, domi ya, ya, dondon se, domi ya, domi ya, ya, dondon se. Ei. A prei pori toch. A man taki a don, a don, so moro don no de, moro don no de. Na kawna ingi singi gi Saramaka ingi. Want kawna ingi singi taki, a na Saramaka ingi singi taki. Saramaka ingi na kapten. Un na domi yaya, mi na kapten, un domi yaya. Ya, a man taki en na kapten, ma den sma dati na dondon sma. Toch? Na a tra man e taigi en, a tra man taigi en taki no, yu na dondon se, yu no si a se e nyan yu. Yu na dondon se. Dus efu yu no sabi, den man ben kisi trobi nanga wan mati fu mi. Ei, mi brada, pramisi yere. Ma aksi a man wan leisi. Buiten de uitzending mi sa taigi. A man singi, ala den gi na dondon suma, ala den gi na dondon suma. Aksi a man san psa. Na wan prei a man singi dati. Ala den gi na dondon suma, ala den gi na dondon suma. A no wan prei, wan dei te yu nanga brada miti, dan meki a brada srefi gi yu a tori. Ya, son tori no mus taki, meki a man srefi gi en. Ma a no wan moi switi tori. A no waka moi gi en. Kon un no taki a no waka moi gi en, ma ya, puru man mus de. Yu sabi taki nanga makandra. Want son leisi te yu de ini a spanning, dan yu kan taki wan sani toch, yu bereken taki ai. Want son man bereken taki un go a mata wan dei, dan un singi ala den gi na mi mato. Wan ingi kon a man taki, o te mi nanga yu na mati. Ma a ben nyan mat. A man nyan mat. Dus na bun taki efu kapten no de. Yu sabi, den Van der Bos, a p'pa, oom Max Weiland. Efu a man no de, den man kiri unu fu sabi diri drape, yongu. San yu psa nanga yu? Want gi yu na gewoon. Toch? Ma singi abi en sani. Mi go na santi gron, na mi presi dape. Famiri fu mi dape. Dan mi no sabi, Edwin, solo mi brada, san yu denki mi go singi? Boi. Kon di ba singi yere. Want mi go singi wan singi drape, mi no sabi taki a dede mi go kari gi den sma. Ya man. Ala Maria na Maria. Ala Maria matano. So mi yere Maria. Dan a singi srefi abi en pisi, ma dan ini a pisi singi dan den mi e yere den man e bari toch. Ogri sama o, dan mi go bari a sani tu. Yongu, bijna wan kelkiri mi dape. Ofu a mi no e begi a man. A yere pranasi fu kon begi mi, a fu pai butu. Mi go kari dede gi den man. Want no wan sma no dede dape, dan mi e go gebruik a singi dati. Dus ogri sama na den man san e go tyari a dede, na den oloman. A den man mi e kari. Dan dede no de ete. Dede no de. Dan yu o dede. Dus dan den e singi ala Maria, Maria, ala Maria matano. So mi yere Maria. Dan a singi dati now. Weiland Monti koti a singi. Want mi kon dan mi e singi a singi. Dan a man yere Maria, dan a man no de, a man denki a wan busingi. Terwijl Monti na wan kenner, Monti lever en bigi bijdrage ini a sani yere. A man verbeter wan lo poku. Ma yu sabi son poku, misrefi e meki misteki, lobi a poku. Toch? Maar a man, dus a later mi leg a man uit taki oom Ed, a man taki mi denki a wan busingi, mi taki no man. Na dede poku dape, na tuka, yorka tuka. Dus so yu e si, wan poku, wan poku, tu wiki langa den sma dati tapu se e wasi e sani. Wan man e kon, a man e sani, of a man kon nanga wan maraka, a man e seki mi, ben taigi na bigin, yu abi wan siri, yu abi tu siri, yu abi dri siri nanga yu abi ala. A fa yu e seki a seki seki, yu e drai e seki, of yu e kari kon, of yu e seni gwe. A seki seki abi en sani tu, naki anu abi en sani. Te yu naki san wan tra sani, te yu naki so, yu yere na wan tra geluid. Dus boiti den instrument, want we taki now fu instrument, hè? A kopro tu na a trompet eigenlijk. A trompet. Toch? Dati na a tu. Dati na a kopro tu. A kopro tu. Dati a ingi abi fanowdu. Sanede den man ben taki a kopro tu, yu ben abi a nekel nanga a kopro wan. Na zelfde geluid a e puru, maar omdat a kopro e brenki toch. En den sma ben lobi a sensatie toch. Want te den sma ben e dansi, yu ben abi den vereniging. Miop, Ons Doel, nanga so. Dan den sma e taki, yongu, taki yu mus brenki a tu yere, want wi o seti kon, dus yu mus brenki a tu. A kon nanga a kopro wan yere, yu no mus kon nanga a nekel wan, yu mus kon nanga a kopro, want sma mus si den toch. Te den sma weri den bigi gowtu nanga den sani. Na dati na a sani yere, den sma e taki. Dus a sani no ben abi eigenlijk niks te maken yere, mi brada. Kon tyari a onthulling dati kon moro bun. A no ben abi niks te maken nanga winti eigenlijk. Na te den sma ben go dansi, den man taki: Basi Yopi, yu mus tyari a kopro tu yere. Tyari a kopro tu. Yu mus brenti a kopro tu kon, want dan na munde dansi of sonde bakana. Toch, dan den sma e koti odo gi densrefi, e singi densrefi. Kari datra kon gi mi, kari datra kon gi mi, kari datra kon gi mi. A flawe de da manu. Toch? Den sma ben meki den sani, èn den sma na trobi den ben suku yere, tegen trawan. Toch, mi tanta wijlen Shane Playfair, na en singi a poku fu Pikin patenta dagu neke ati pusi. Pikin patenta dagu neke ati pusi. Dan hori a dala, a gowtu dala fu en. Ma na gowtu dala a ben bedoel, mi brada. A wan tra sani buiten a uitzending mi sa taigi. Yere, want den sma ben de sma fu a dan. Toch? Èn den sma dati, efu yu ben fasi nanga wan, a sani ben de birti birti, leki fa yu ben abi Van Dijk tegen disi, na sabi sani ben de, a den bigi wan owktu fosi, a no unu tyari a sani kon a modo. Na no wan sani dati kon baster. Yu sabi toch. Maar te den vereniging ben miti, yu sabi, dan den sma abi den tafra, dan den disi e sidon na den tafra dya, dan te sidon dape, dan wan e go dape, dan a taki: Ai basi, mi odo taki so. Na trawan e taki yere. Dan yu taki: Dan basi, hari mi dan. Dan na trompet e, dan a trompet, pa, pa, pa. Dan den sma teki en over go na winti. Toch? Taki yu mus tyari a kopro wan. Yu no mus tyari a nikkel. Want a kopro, te a man de, ala sma e si en, a e brentyi. Ma yu abi brentyi nikkel tu, ma den wani a kopro wan, ma na a zelfde geluid. Ma dati sanede te den sma abi den kulturu prei, vooral den winti prei. Den sma e go saka den ede na a bigi, fa a sani nen? A sousaphone. Oh ya, go saka den ede, dan man e bum, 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 bum. Oké, mooi. Sanede? Te a boto e kon, te a boto e kon, dan a boto e bro. Dus a originele tu te e prei winti prei, na boto tu. Boon! Dan den Ingi e yere. Taki: Ei, san na sani san e kon dape? Boon! Boon! Toch, na a geluid dati meki yu si dati den go poti den ede go ini. Boon! Bon, bon, bon. Bon, bon, bon. Bon, bon, bon. Na a sani dati meki den go poti den ede dape, yere, mi brada. Dus a no kopro tu a nen. A na kopro tu, dati na a sousaphone. Ma winsi na wan pikin wan, ma wan pikin wan e bro. A man, te mi bron a dati, problema mi skaro dyari. Te mi bron en, vooral te un de na tapusei, a den brada fu mi. Te mi de baka Para na mi drape, na Edimo. Wan brada fu mi, wan basya. Te mi bron en dape a Edimo, efu mi go prei a Edimo, mi no tyari a tu, a prei no switi. Te un naki a pinti, dan den man e bigin e opo sani, ma te a tu bro. Problema ini mi skaro dyari, brada, want ala yeye e yere. Want a no dyaso wan sensi grontapu de, den man e boro horen. Oh, te den man ben go a feti srefi, a den sani dati den man ben bro. Mi si ook tu, mi sabi van wan gemeente, wan soort langa wan so den man e bro. Na den langa horen, ya, den man e bro sani. Den man e, papa kaba na sani den man e kari kon. A ogri moro a trompet. Te a geluid dati e taki, te mi bron en, vooral te un e prei kabra, den dagi e bari: Auw! Ya man, a e seki sani toch. Dus a trompet, nogmaals, na a trompet, a sousaphone na a sousaphone. Oké, oké, oké. Wan sma e skrifi dyaso, na Aisa ben du a sani dati, poti en ede na a trompet. A sma e taki, mi no si Ingi du gridi fu du a sani dati. A taki a Aisa, mi e leisi dyaso. Mi brada, kon un toets wan sani. Pe den man ben abi tu ini slafu ten, di den sma ben go poti den yesi ini. Toch, na a sani fu a boto, bun, na a sani dati meki den hari go dape. Toch, zowel Ingi als Aisa. Toch, yu no kisi wan tra winti makkelijk san o go na a sani dati. Ma tapu a geluid dati, bun, winsi na wan batra yu teki dan yu bron en. Yu kan teki a batra dan yu bron gewoon so a sese. Dan yu o si san o psa. Dan yu o si san o psa, yu no abi fu e prei poku, yu o si san o psa. Yu o si san o psa, a geluid. Bun. Yu o si san o psa. A de ini film, tapu den boto, den bigi oorlogboto, ala sani, te den man bron a geluid dati, mi srefi no man taigi san na en. Maar sani e psa direct. Direct. Ja, ja. Oké, fu rond a pisi fu den instrumenten af, rond en af. Wan kawna setting. San na minimale fu wan kawna setting, te wi e taki instrumenten? Dan wan hari, wan koti, tu maraka of wan sekseki. A so den man ben prei fosi. Dati de kaba. Dati de kaba. Ala den tra sani, timbal, timbal a later a kon, na a bigi dron san ben prei, den man ben taki a mus prei, den ben taki a simbal. Den man prei, dim, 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 dim. Dan tra man e naki, tim, tiki, tim, tiki, tim, tiki, tim, tiki, tim. Èn a sani no ben abi bun verslag yere. Tipiki tak, tipiki tak, tipiki tak, tipiki tak, tipiki tak. Dan so den sma ben dansi. Tipiki tak, tipiki tak, tipiki tak. Na later den man leki Doris Gambier, Pleku, Pa Pleku, Johan Plet fu Nax, toch, Mudi, wan lo man nanga tra man na baka san kon later, den man kon tyari wan lo variatie kon moro. Toch, ma a basis sani fu a man, den man taki, den bigisma ben e taki fosi san a sani e taki toch, dan a hari kawna e taki, mi yesi, mi yesi, mi yesi, mi yesi, mi yesi. Toch? Dan a koti kawna e taki, son bakatan, son medetan, son bakatan, son medetan, son bakatan. Èn a so den man ben dansi so, son bakatan, son medetan, son bakatan, son medetan. A so den bigiman ben dansi fosi. Toch? A later wan lo sani, want kawna ben dansi nanga partu, dati na den fisman, den man nanga den weti empi nanga den kaki bruku. Dan den man dati ben, te den man wroko den moni, dan den man dati na tra fasi den man dati ben e singi leki fa tra sma ben e singi, want den man na finiman. Te den man kan, den balataman. Daarom yu abi lo boto kawna, fisboto, fisman, yu sabi. Dus na so den man ben e du. Wan sma poti wan aksi dyaso. Vraag aan Sako, wat is dan die ampuku dron? Ampuku dron na den man fu a binnenland abi a dron dati. A man dati langa leki a man dron, a gersi a man dron, ma a no man dron, èn a abi wan sani a ondrosei. Wan leisi kande fa den fanowdu, dan un teki wan den sortu dron dati, a papa dron, dati wan lo sma sabi, ma wan ampuku dron, a man dati, wan echte ampuku dron, moro furu unu fotoman no e prei nanga en. Un e prei gewoon tapu a gran dron, ma ampuku dron, a man langa leki a man dron, dan a fini go a ondro, ma a abi wan banti a ondrosei, dati na ampuku dron. Wakti, mi e leisi wan moi app dyaso. Efu yu wani, yu kan reageri a tapu, yere. Ja. Een kind zit op een RK-school en zonder dat de schooljuf van godsdienst de kinderen had voorbereid om te presenteren over godsdienst, vraagt ze aan dat kind om een presentatie te houden en dat kind geeft aan: "Ik ben niet voorbereid daarop, maar ik kan wel over mijn geloof vertellen en dat is winti." Dat kind wordt dan zo, dat kind wordt dusdanig beledigd dat hij huilend thuis is gekomen. En een kind dat is geboren met een, is een kind dat geboren is met een gave. Oh, dus a juffrouw beledig a pikin, dan a pikin taki a kan ferteri wel over en winti. Mi kan taki over mi dochter san de na bigi skoro. Ma juffrouw no du en, want juffrouw sabi pe mi de, taki mi de na onderwijs tu. Dan a voorzichtig nanga mi, ma a ouders dati ben mus tyari en go voor, want a is erkend door de staat nu. Winti geloof is erkend. Dus den ben aksi mi dochter ook tu. Un no kari a skoro nen. Maar wan fu den juffrouw ben aksi en taki, yongu, taki efu a kan ferteri over geloof. Dan a taki ya. Dan a taki a kan taki, ma en na EBG yere. Want unu na EBG, ma dan a taki, yongu, taki a kan ferteri over en geloof. Mi juffrouw taki mi kan taki. Dan taki ampuku gadu, kantasi gadu. Yu frow, te yu frow si en, yu frow e beni wan bocht. Iya. Solanga yu frow dati si en, yu frow e beni wan bocht. Wan trawan de dyaso baka. Alle volken hebben hun wijsheid. Koning Salomo gaf zijn vrouwen ook een bad als ze wilden scheiden. We bestaan voor 70% uit water en zonder water geen leven. En toch vergiftigen wij het water. Trowe watra taki mofo is ook een natuurwet. Ja. Ja, na san so ben taki. Ja, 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 ja. En a fasi fa yu mus trowe watra. En a fasi fa yu mus trowe watra. Yu no kan poti anu ini a watra. Ja. Toch, te yu dringi watra, te yu gi wan sma watra, yu mus wasi anu. Drei yu anu bun, dan yu tyari a watra. Grasi no mag e lo watra, den bigisma fosi o fringi a watra e tapu yu. Ja, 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 ja. Oké. Praten en als het een bakru is. Nou, dati mi no sabi, mi no sabi efu yu sabi dati. Sortu wan? Kunt u ook over Dumakama praten en als het ook een bakru is? Wan bakru, un ben ferteri kba over wan bakru, na bijkracht. Wan dumankama na wan ampuku soort. Oh, daar valt hij onder. Daar valt hij. En arki san a man e taki. Den man e singi tando, en dati e tyari a verwarring. Den man e singi taki tando, yu no yere mi nen. A no dati a dumankama taki. A taki: un tan don, un no yere mi nen. Dus blijven jullie dom. Un tan don, un no yere mi nen. Un tan don, un no sabi mi nen. Mi a dumankama. Un tan don, un no yere mi nen. Oh, meki den wijs. Ya, un tan don, un no sabi mi nen. Mi na a dumankama. Dan te yu no e bribi, dan a man e taki no. Mi na a dumankama, ya wo, dumankama bribi. A man taki, mi na a opper meki mi. A no wan sani san sma meki en. Mi na a dumankama, ya wo, a dumankama e bribi. Ya, ya, ya. Oké, te yu no sabi, yongu, yu e gersi a gwe. Ya, en a man dati a no wan zomaar man. A man na wan topper, arki san a man taki. Mi na tyawtyiri fu a bere. Un tan don. Mi na tyawtyiri fu a bere, un mu tan don. A man taki na mi na a Moses fu a bere. No, a dumankama, no? Mi na tyawtyiri fu a bere, tyawtyiri, dus a man na a man kan gi libi, a man kan kiri. A man no plei plei sani, a man no e plei. Dumankama no e plei. A man na wan, leki mi taigi yu kba, a man na wan fu den godheid, a man na wan ampuku soort. A man na wan fu den ferman dape. Yu abi a tu fesi ampuku, toch? Wan sei blaka, wan sei weti, na feri, na leki fa yu abi den, en fa den e kari den man, den poite, no? Toch? Da kleur, ya, pigment, pigmentverschuiving. Ya, na ferferi sma dape wan, na ferferi sani. Yu grabu, a no plei plei sani. Den man, wan lo man e bari taki dumankama. Yu no kan wasi wan bakru toon wan dumankama. Nooit. Bestaat niet. Nooit. A man na wan gevaarlijk sani. Ya, ya. Dus te den man no sabi, dan den man e bereken taki en, taki ei. Den bigisma fu unu, Edwin, Solo, luku den man ben singi taki, den man, den sma denki taki den man no sabi Gado. Den man taki, mi mama, mi tata, kofilepi na bon kaba, na Oosfees. Wan boi go taigi en mama, mi mama o, mi tata, kofilepi na bon kaba. Dan a man singi taki, dan a mama nanga p'pa e piki en taki, den luku en na en taki, a de na mi Yehova, fa, fa, Yehova. A de na mi Yehova, fa, fa, Yehova. A de na mi Yehova, fa, fa, Yehova. Dus a no den wetiman kon leri unu taki, yongu, taki over den sani dati. Un sabi en kba. Di den man go na Afrika, na omeni buku den man vernietig. En omeni buku den tra man, den man kibri, beri ondro doti, tapu nanga ston, san den man no ben man feni. Now den sani e kon, e kon doro. Efu yu go na India, toch, aksi man, wan leisi na programa, efu yu abi wan fu den brada dati, yu abi Hindustan san blaka moro man nanga yu dya. Madras kuli. Madras kuli den man e kari den man. Den man no e meki den man dati kon. China, yu abi blaka Sneisi. Yu abi ingi san blaka. Dus te man e taki, neks no nyun. Èn neks un no man kenki, mi brada. Wi e kon, wi e taki, wi e proberi fu du leki san den bigisma ben e du of san. Maar a fasi fa a ben de, un no man poti en nooit. Toch? A no de na wan man. Want omeni man san a opperbouwmeester meki, ma sowan fu den man naki den stempel, dan yu o tan kari den man leki Tata Moses, man fu Seibi Kamandadi. Winsi pe yu go, yu o si a staf fu a man. Tapu ala recept yu o si en. A sneki, ya. A staf nanga snepi. Moses. Winsi pe yu go fu grontapu yu o si en. Winsi a ini Sneisi a skrifi, winsi a de. Ma a teken, a teken en de. Toch? Efu yu taki over Salomo, toch, dan yu o taki over wijsheid. Ya, dati mi wani taki, ya. Èn efu yu go taki nanga den tra man, efu yu taki over Yesus, yu go na India, yu taki over Yesus, yu o feni a man. Ma efu mi o taki over Yesus, dan mi o taki over Yahweh. A man taki: "Ik ben de weg, de waarheid en het leven. Niemand komt tot den Vader dan door mij." Mi wan broki, mi wan mande, krumanta mi ya, mi wan broki, mi wan mande, manda mande. Na sem? Na sem. Oké. A bun, wi o abra go na wan tra pisi, omdat tori de fu taki, èn a no zomaar yu na tiriman fu a grupu san den e kari Sabidiri. Bikasi yu abi sabi, èn a sabi fu yu diri. Na san den bigi wan sori mi, mi brada, dan mi e proberi fu tyari en go na a fasi doro nanga a gave san Anana poti gi unu, a pikinso san a poti gi mi, want a no gi mi wan, a poti gi iniwan man. Abi pikinso. Abi pikinso, a san yenwa. Te wi e moksi den pikinso pikinso, dan a e tron wan geheel. Alsjeblieft. Dati na a programa disi, kulturu leri fu leri fu usrefi. Wan tra pisi na kulturu, Sako. Ya, mi brada, den krosi. Moi so. Den man taki ingi na redi, mi weri redi, redi. A poku volgens mi na blauw. Na blauw, Kromanti na zwart, wit, no? Kantasi na geel, zwart. Pe den sma kmopo nanga a wijsheid dati fu sabi taki a witi dati na dati a mus weri? Mi brada, yere moi tori. A ten san mi e gro kon, dan sma e weri wan bruku, wan bruku. Dan a nai wan strepi gi en dya, efu a blaw, efu a rede, dan ala den winti te mamanten. Èn dan winti ben bigin 9 yuru a neti te 5 yuru mamanten. Dan son leisi wi e hari en te 6 yuru of 7 yuru fosi kerki bigin, want den man lespeki gi a geloof fu a tra man abi a lespeki dati, dan den man e tapu. Dan later baka kerki dan den man e prei baka. Na sensatie, yere. Niets anders dan sensatie. Fa so? Fa so? Sma e go meki onkosten so sani. Sensatie. Winti no e prei nanga heri pisopi. Winti no e prei nanga omeni krosi. A sani na den famiri mus weri a drag. Ma so drag? Moi, kon un taki fu erken unsrefi taki ei, ai den sma disi kmoto a gefri bere, toch? Dan wan winti prei de, dan ala sma o weri Yampanesi. A wan p'pa winti prei, dan omdat te un luku p'pa winti, dan a gersi wan Yampanesi, dan ala sma o weri Yampanesi. Ma ala sma kan weri redi Yampanesi. Want Yampanesi abi redi ini en, p'pa winti abi redi ini tu. Ma efu yu weri redi go na wan p'pa winti, yere den man, nei, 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 nei. Na ingi, ma te meki den man go luku efu p'pa winti no abi redi ini. Meki den man go luku efu na wan sortu ingi nomo yu abi. Yu abi ingi san e weri weti, yu abi ingi san e weri geri, yu abi ingi san e weri blaka. Iya. Iya. Ma na san na associatie so nanga a redi nanga ingi? Omdat a redi moi toch, te yu de na wan presi, dan a redi moi so, ala sma seni dati, den redi a presi. Iya. Toch, dati na a sani. Toch? Te den man wani sani nanga sani, dan den man taki den man a safari, dan den ala man weri weti zijde. Toch? Dati na unu libisma yere, èn na wi e poti en, dan yeye, na fa leki libisma de, so leki yeye de. Dan efu yu wani gi mi wan sani, mi no teki en. Dan wan tra leisi mi e eisi taki te yu wani, dan mi e taki no, na dati mi wani, want a dati yu ben gi mi toch, a yu pori mi so toch. yu pori mi so toch. Dus a no de wan spesrutu sani te wi o taki bijvoorbeeld wi o prei wan kantasi, allemaal moet weer geel zwart. No, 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 no. Kantasi. No, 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 no. Ma suma kan a denki dati? No, no, no. Libisma, a wan sortu kantasi nomo yu abi. Na wan sortu kantasi nomo yu abi, mi brada. Yu abi a singa. Kantasi tu? Ya, a man san e tan na tei. Dan fa? Yu abi a oloman. Yu abi a man san e tan a sei liba. Dan fa? Ma alamala na a zwart geel. Alamala na a wan. Alamala na a wan. Dus a krosi krosi sani, na unu kon poti en alleen fu sma sabi tak' o, na a onderdeel dati un de. Fu sori a moi fu a neti, fu a sani no sani dati yu e du en so. Ma fosi a wan bruku san sma weri of a wan panyi te mamanten go na binnenland. Toch? Now den man dati srefi mi si e teki en abra, ma go ini na binnenland. Dati te den man o sani, a enige sani san yu o si te den man e prei papa, den man o weti den fesi. Den sani dati den man no e du. Te yu o prei agida, mi brada, yu mus weti yu fesi. Yu mus tai yu ede. Nanga san? Yu mus tai yu ede nanga wan krosi. Sortu krosi? A no trobi. Yu mus tai yu ede. Omdat na wan santa dron yu e prei. Yu mus weti yu fesi, yu mus weti yu anu. Oké, weti fesi, weti anu. Weti anu, tai yu ede. Ma a no wan spesrutu krosi. A no spesrutu krosi. Ma na fu gi grani na a fu gi grani na a dron, èn yu mus tai yu bere. Nanga san? Nanga wan panyi of wan anisa. A no trobi. Ma dati meestal na den sma e kon tai yu ede gi yu. Nanga a wan grani den e gi yu toch, den tai yu ede gi yu, den tai yu ondro bere. Want yu sabi san ede, mi brada, te yu e prei, den trillingen fu a dron, zowel a pinti of san, a man e gi yu sani. Mi koti toch, mi ben dyompo e dansi nanga a dron, mi koti gi a sani bere. Un kon na a pisi dati. Iya toch. Master drummer. Un e hori en leki laatste, a pisi dati. Kon go doro nanga den krosi. Dus a krosi no abi niks te maken nanga sani, na leki, yere no. A man o koti wan luku gi wan sma. Sorry yere, den brada nanga den sisa fu mi. Ma a man o koti wan luku, a man abi a smoko fanowdu. Dan a man e taigi a sma taki yu mus tyari wan sigara. Tra man e si srefi fu meki a sma tyari feifi sigara. Fu koti wan luku. Iya, of seibi sigara. Wan luku. Wan luku. Toch? Edwin, solo. Di mi e gro kon, dan na a wan tra sani den man ben smoko, den kari ingi pipa. Of a sma ben teki en blaka tei, e wiri tabaka, a poti ini a pipa. Tyunso, tyunso. A poti ini a pipa, leti en pa, pa, pa. Den sani san a e taigi yu. Fanafu yu afo. A sigara, wan bigi sigara. Tu strusu. Te a langa dan a kiri en. Dan wan tra man kon baka, dan yu sabi omeni sigara a e trowe. A no furu sopi a sma abi fanowdu fu koti a luku. Ma yu mus tyari wan batra. Son man e go ete, mi wani begrijp wan penti ete. Ma yu mus tyari wan batra dran. Of wan batra cognac. Boiti a moni san yu pai. Boiti a moni san yu pai. Terwijl na pikinso sopi a sma abi fanowdu fu. A kandra, yu mus fu tyari a kandra. Ma yu sabi san ede, na fu poti a bribi gi a sma taki a man gevaarlijk. A man wroko, want efu yu taigi a sma taki yu no abi fu tyari noti. A man no e wani bribi. Mi de a presi kba, dan a bigi man of a bigi uman e taigi un taki, yongu, taki wan tranga siki de a pasi e kon yara. So bradi, so smara, so bradi, so smara. Un poti so, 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 ai. Te a doro. Ai, yu no abi fu taigi mi noti, ai, mi sabi kaba. A gebruik a sigara fu a sma. A gebruik a sopi fu a sma. Dati a creëer, den e taki, no? A taki en kba, a si en kba, a si en kba e kon. Dati na sani. Maar omdat, luku, mi na pokuman toch, dati te den sma kon, dan efu mi taigi den man nownow na 6000, 7000, 7000 zoveel wan yuru. Iya. Sako. Iya, luku no. Mi o taki a tori dati wan dei, of kande mi kan taigi yu, yere no. Vanaf 1978 nooit pokuman moni opo. Den man ben prei 150 SF per uur. San ben de 300 NF. A 300 NF dati kon tron 150 euro. Toch? Èn na euro dati den man e set op, e tan ini SRD. Dus solanga a euro e gwe, a SRD e kren gwe. A SRD e kren gwe. Toch? Den man san no ben verdien, san un ben prei moro den man, den man mus sonu. Fosi te yu ben prei, te mi ben prei 10 prei. Fosi, mi e go nanga band na Holland. Now den band fu Holland e kon dya. Want te yu ben go drape fosi na Ptata, yu gevaarlijk. Want pokuman no ben lai na Holland toch. Now aksi a sisa dya, aksi en omeni wan yuru na Ptata no. Na 350, 5 barki. Euro. Dan te a sma kon dya, dan efu a sma pai 150 euro, toch, wan yuru dan yu teri omeni, daarom a sma e dansi nanga dri fo band wan neti. A no ala sma. Ma yu abi sma san e kon gi winti prei nanga dri band wan neti. Ma a de fanowdu dan. A no de fanowdu, èn noiti yu e bereik a doel san yu wani, want a tra man e kon bigin baka pe a tra man de, of a sani. A winti, yu e bruya a winti. Dus na fu sma ai dus. Na fu sma ai. Na kondre tii, mi brada. Jammer, jammer so. Want dati so fasi, ma mi feni owktu dati yu e verwaarloos, yu e legi de a kulturu. Iya toch. Dati a san mi feni yere. Iya man, san yu feni na kurkuru barban drape. Dus du a sani, no du sma ai sani. Efu sani no trobi, no trobi sani. Efu yu wani gi wan prisiri gewoon, na wan tra sani, ma efu yu wani gi wan sani fu a yeye sani, du a man na fa, proberi du a man na fa. Toch? No, mi no ben sabi winti prei nanga bigi bar. Sopi dati tapu sani e skommel so. No. Dan te den man bredyo, dan den e wawo. Te den man drungu, dan den man, te den man dringi, dan den man e drungu. Dan den e danka frawo. Toch, dan den e du dondon sani. Toch? Na dati na a sani, mi brada. Dus yu no kan kon dan. Ma a sma srefi sabi a prei, want den sma taki a prei waka. A prei, dan a man, yu a tra sma san e gwe go leni kimoni ya fu trawan. Fu go a presi. Iya, mi de a prei kba trawan, e taigi a trawan taki, mi o pori a prei dadelijk, mi o taigi en meki a gi mi mi yapon. Den trawan e begi taki no, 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 no. Over a dracht dati. A kimona. Na wan modo no, a kimona. Brada, den man teki a sani, a leki a koto den man teki en meki modo tide na dei. A koto owktu. Iya, ma den bigisma fu fosi, a den sani san den ben weri go na wroko, kimoni ya. Mi mama ben seri sani na woyo. Luku tapu a sani fu en, Big Jones, ala pikinengre. Di un go na luku a sani, dan yu o si ala den bigisma nanga den kimoni, dan yu mus luku den tai den ede. Dan den sma no e tai, den no e weri den anyi sani na afa. Want den sma ben go, te den sma ben kon na oso, dan na tra sani den sma ben weri. A kimoni altijd abi moni saka. A kimoni san den sma e waka e go na dansi. Iya toch, dan den abi tu saka pe den sma e poti den pikin, den pikin moni. A kimoni san den sma e go leni e meki en, dan den no e pai. Want a kimoni a diri toch, yu abi kimoni fu 3000 wan. San kon kba. A programa disi a no fu kon doti aki yere. Mi e taigi mi brada, meki wan sma bel kon ini a studio efu mi e yoku yu, a kimoni fu dri barki euro, feifi barki euro, kimoni ya. San den sma e weri go na woyo. Iya, san den sma ben weri go na woyo fosi. Iya. Dus dan te den sma kon. Want a sani ben abi en sani, want dan den sma e nai wan spleetstok dyaso. A fesi sei. Den sani ben abi den sani overklap. Na esensi, a sma ben sani en blap. Blap, blap. Yu sabi. Dan yu mus weri, dan den sma no sabi omdat a overklap ben de. Dan yu mus abi wan ondrokoto fu no sori yu bruku. Oké. Iya. Want yu sabi den sma dati na folenti nanga bigi bruku. Iya, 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 iya. Dan now den taki bigi bruku no de na modo moro. Ma dan toch den weri, dati den weri wan pikin pisi ondrokoto. Dan winti prei e bukunu. E tril. No. Na lespeki sani, mi brada. Dus a moi. A moi. Èn mi lobi en, want den sma e verdien wan sani eraan. Yu grabu. Tra sma e seni, e bestel, te a doro sei a sma e taki. Want suma abi a moro gevaarlijk kimoni ya. Goudkleurig. Ja, den man e strei owktu taki. Ja, toch. Suma abi a moro moi kimoni ya, kisi wan prijs. Shirley, hoeveel heb je? Shirley, a tyari en tu, no? Ja. Èn a koto, a koto. Yere, na wan zeer gevaarlijk sani. Wan brada ben taki wan tori fa a man taki a koto a no wan kriyoro sani fu prisiri nanga en. Nee. Tru? Nee. Leg mi uit. Na wan zeer zware belediging na den vrouw fu unu. A koto. Ya. Taki nanga mi. Fosi ten te, tijdens a sraften, dan den ini oso sma ben weri bigi koto. Den misi ben meki den weri a bigi koto. Èn dan yu mus weri wan langa bruku, folenti, misi a no yu e weri en, misi e tai a bruku gi yu. Misi e luku fa a tai en, folenti tok. Fa tu dya, tu dya. Want yu no man doro dya tok fu tai en asem. Want den sma ben moi tok, yu sabi blaka sma moi. Dus dan, fu den no sani, dan den poti wan bochel gi yu a yu baka. A sani nanga stro. Dan yu e kon bochel so. Tok? Pori vorm dus. Pori vorm. Dan a no pikinso sani misi e weri gi yu, a no pikinso krosi. Want yu wawan no man weri a krosi, daarom wan koto noiti wan sma e wawan man weri wan bigi koto. Sma mus yepi yu. Dus fu poti bochel, poti ala sani, weri en na fasi. Tok? Dan a koto e opo. Fu masra no mus si yu vorm. Den Hindustani ben abi en tra fasi fosi tok. Den man ben weri bigi bigi krosi altijd. Furu krosi so. Furu krosi so dan yu ben si taki leki a gersi taki den na bele. Luku den pikin now. Yu si taki den Hindustan wani weri den sani dati now? Den no wani weri en. Efu yu si den now, luku tapu den kant, efu yu si den sma so leisi mi e drai mi, mi e bereken taki san. In het begin mi ben bereken taki, a disi nanga wan blakaman. Ma later di mi kon si a sani taki, ei, altijd den sma skin de so yongu. Ma a ben e tapu. A ben e tapu. Èn dati ben psa owktu nanga den kriyoro sma fu unu. Den kriyoro sma fu unu. Tok, na di un kmoto na Afrika kon, na tra sani un ben weri, un ben weri krosi, ma tra fasi un ben weri, ma den man kon puru un krosi, unu drag. Panyi sani un ben weri. Panyi sani. Tok, lolo so, moi krosi, tai ede moi, yu sabi. Ma dan den, dus doordat den man no ben wani spen tapu den krosi san un ben weri, dan den man e tai wan pikin sani gi unu dya, dan pikin, dan nanga pikin bobi e lolo lolo. Dan meneer si. Probleem. Dan a frow de drape. Tok. Dan a granman e luku a frow srefsrefi. Dan na probleem tok. Nee, dan mi e begrijp en. Dus eigenlijk, a modernisering fu a koto na wan creatie fu unu fu disi ten. Fu disi ten. Meki moi koto so nanga kanti so. Yu sabi san den sma ben weri a koto fu 1 juli, na fu memra katibo. A no fu, a no fu sani taki yongu taki sani no. Na te den sma ben weri a memra dei taki luku a disi den sma ben du nanga unu yongu. Ma dan den prisiri so nanga en so. Dan den sma e sani, ma a no taki yongu taki na, want eigenlijk 1 juli na wan besinningsdei. Wan brada taki en dya san. Na wan besinningsdei. A no wan dei fu dyompo lon go fermorsu moni. No. Wan brada taki en dya wan leisi. Na wan besinningsdei. Oké. Hoe verder? Oké, oké. Moi, Sako. A yuru kon doro soso Afrika, ma yu a wan kriboi taki ete, èn dati na a master drummer. Nanga dati wi o tapu. Sanede den man e kari Sako, Henk Sako, master drummer? No, kon drummers de. Yere no, mi brada. Mi, den man meki moro tof ini Brasyon. Di mi go hori workshop dape, mi nanga Rudy Spa nanga Anne Goedhart. Dan un go vertegenwoordig a Anton de Kom Universiteit drape na Boa Vista. Dan den man drape kari mi el profesor. Den man taki omdat a aantal man san mi leri, dan mi abi a niveau fu profesor. Di un gwe na Tata Vincent Heenaert, Sente Kunu, Frafra Sound. Want yu ben abi Sukru Sani indertijd. Dan den man ben si Sukru Sani ben go na Tata, den man e du en, dan den man kon wan leisi. Sorry, dan den man ben abi wan discussie nanga vader des vader toen, Desiré Delano Bouterse. Dan den man e taki, yongu, fa den man e klapu dron anga den sani, dan den man taki, dan yu no si den man fu mi. Deisi taigi den man, yu wani si den man fu mi? Dan a man si en teki unu go na Vos. Dan so un de anga dron drape, dan den man frafra son Eddie Veldman, want na dronman drape, drummer, ma a man na tra drummer. Dan san mi du, dan a man dati fosi bigin nanga sani, a man taki, boi. Somen man e leri, a man taki, boi, yu na master, yongu. Ma a man no kari mi master drummer. Ma di un go a Ptata, mi abi a sani wan leisi, te mi o kon baka dan mi o tyari en. Dan wan fu den man, wan journalist san e skrifi drape, Peter, efu a Pieter, o di sortu sani dati. A man dati, efu a man taki wan bun sani over a kleurling, dan yu kan sabi tak' a man gi grani na yu. Dan a man dati kari mi master drummer. A man dati kari mi master drummer. Èn a man na man san e go na conservatorium anga den sortu sani dati. Dan a man kari mi so. Èn a man aksi fu mi tan drape fu go tan wan fu den conservatorium. Toch, ma mi o taigi yu eerlijk, a master na gelijk aan doctorandus. Toch? Dus dan mi taki, ei, mi no tan yere. Yu sabi, yu no si a sani. Want mi e prei wan poku, a man e kon kari mi master, a man taki mi mus kon na universiteit dan. Dan a man taki efu yu tan 3 mun dya, wi e gi yu a papira. Yu sabi. Èn mi taki, yo, a man taki no, 3 mun gewoon tan, want yu e prei, yu leri wan lo, ma 3 mun mi e meki yu kisi a papira, doctorandus. Dan mi lafu, mi gwe. Ma altijd so, den man frafra son, ala den man yere a tori, den man tan kari mi master drummer, master. Di mi kon na Sranan, ineens mi e yere omeni tra man na master drummer, maar misrefi mi na a boi Sako. Oké. Ya. Respeki fasi, ya, ma na grani den man gi yu. Ya. Ya, èn yu na master drummer, mi owktu e kari yu master drummer Sako, mi e taki grantangi fu yu presteri tide baka. Ya. Den sma ben wani kon gru te yu nomru. Prati nanga den leki kriboi. Yu no frede, efu yu man yepi, yepi Sako. Efu yu no man yepi, krin ati fu yu, dan yu taki yu no man yepi. Mensen, eerlijk, mi o taigi un, mi o gi mi nummer. Mi na pokuman, mi, efu wan sani de pe mi man langa mi anu, son leisi den man wani efu mi e taki. Ma te yu de ondro den kampu, dan wel yu e yepi. Dan den bonuman e teki a moni. Mi e de a masele lafu, ensrefi e kosi mi. Na so mi tan. So mi de kba, yu no abi fu bel mi taki disi, mi no o du en. Toch? Anders dan na Gado mi naki a ati taki ai, mi no sabi san, ma mi no lobi en, ik hou niet ervan. Ma mi nummer na 85 40 483. Dus 85 40 48 3. Mi de owktu tapu Facebook, tapu a zelfde nummer disi, na mi appnummer owktu. Yu sabi efu na wan poku of un tyentyi prakseri, wi e prei poku, banya, kowna, ala sani fu poku, ala sortu verschillende banya of sani. Drape mi de. Dati mi lobi persoonlijk. Ma now mi e bigin e bow safsafri, want mi, den man taki fowru no e kari en, dagu no e kari en tere tiki. Mi fesi moi, mi yongu, ma na op weg naar de 70 mi e go. Dus dan yu mus e prati san yu abi. Èn mi e bow af e gi den jongeren. Wan lo sma nownow, efu yu luku moro furu wi e prei now nanga soso jongeren, wi e meki den kon klaar fu kon doro a niveau. Oké. Grantangi Sako, grantangi, respeki fasi, grantangi. Ampana yokodai. Geen dank, geen dank. Oh, oké. Ya, èn so un kon doro na kba fu a